E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah o u pynsniaw cha phi waroh ki deadliest train accident, namo ki accident rel wa jur bha hapoh ka ri India yong i. Ha wa kamtæ la katwon sien jia ya kam ini i jia wa sniawma, iwa man leh i jia wa sniawsih, tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i ki wym pu em u dep u ya subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe. Wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Ha u bnai wa 6 yong u snem 1981, da em haduh kamwa 800 ngut ki bru wa yap, hadien wa hap ñiaw tylli ki rel na ki khyndai tylli, ha ka wi ka wah heipor wa em cyclone. Ha u bnai wa 8 yong u snem 1995 won, da yap haduh 350 ngut ki bru hadien wa ya tynrah ar tylli ki rel, ha iwi i thaw iwa jngai kamwa 200 kilometer na Delhi. Ha u bnai wa 8 yong u snem 1999 won, da yap haduh 285 ngut ki bru, hadien wa ya tynrah ar tylli ki rel hajan Kolkata. Ha u bnai wa 10 yong u snem 2005 won, da yap haduh 77 ngut ki bru, hadien wa lait ki kjat yong ka rel wa chong ki na ka luti rel, namo hadien wa derails ko ha Southern State ka Andhra Pradesh. Ha u bnai wa 11 yong u snem 2016 won, da yap haduh 150 ngut ki bru, wei da mynsoo leh da ki spah ngut, hadien wa derails ne lait ki kjat ka Indore Patna Express train, hajan ka sor Kanpur. Wei ha katu won ka sngi Thohdieng ka 2 tarik u bnai wa 6 2023, da yap haduh 288 ngut, wei da mynsoo dang tam 1000 ngut ki bru, hadien wa ya tynrah le tylli ki rel ha Odisha. Kamtæ ya kam ini i jia da jia i la ynru sien hapoh ka ri, ha ki bnai ki snem wa phær wa phær. Tæ ha wa pait i ya kani ka yukheiñ, wa boon ngut duh ki bru wa yap nei accident rel ha India toh ha u snem 1981, hei wa da yap haduh 800 ngut. Wa ar won toh ha u snem 1995, hei wa kiwa yap da em ki haduh 350 ngut. Wei wa le won toh iwa da jia ha Odisha ha katu ka sngi Thohdieng, hei wa kiwa yap da em ki 288 ngut, kat wa kiwa mynsoo won da em ki dang tam 1000 ngut. Wei hadien 28 snem, ka accident wa jia ha katu ka sngi Thohdieng, da man ko ka deadliest train accident hapoh ka ri.